Белгілі актриса Аружан Жазылбекованың денсаулығы сыр берді. Қазір ол ауруханада ем қабылдап жатыр. Уайымдауға асықпаңыз. Сүйікті актрисаларыңыз тәуір болып келеді. Оны Инстаграмға жүктеп жатқан суреттері мен видеоларынан байқауға болады. Бәлкім іші пысты ма, әйтеуір оқырмандармен түрлі қызықтарымен бөлісуде. Жазылған пікірлерден оқып білгеніміздей, Аружан Айсұлу Әзімбаеваның туған күні кешінен соң ауырып қалған. Оны Фируз Шакеева жазыпты. Естеріңізде болса, үш актриса «Асель, друзья и подруги» сериалында бірге төбе көрсеткенет. Айтпақшы, онда болған біраз адам ауырып қалған. Соған қарағанда жақсылап тойласа керек. Ендеше Аружанның деніне саулық тілейміз. Тезірек сауығып, көгілдір экранға қайта оралар сәтіңізді асыға күтеміз.